Kasih turun di belakang sedikit. Woi. Ya. Baik. Oke, baik. Baikkan. Oke, sini orang. Tinggal belakang tangga. Jangan bawa di dalam. Sediakan teknik. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oke. 1, 2, 3. Iya. Angkat. Sebelum marimba, kami yang sering memandu acara-acara baik Rambu Solo, Rambu Tuta selama pandemi COVID-19 oleh Satgas COVID menyampaikan kepada kami bahwa setiap acara, setiap pemandu acara menyimak bagian kalimat dari naskah proklamasi, bagian kalimat naskah proklamasi yang mengatakan dilaksanakan atau diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Dilaksanakan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Saya Allah, Torah Tumasia, Tulun Nasalu, Engkau Bulawan Napadam. Toka delikan Allah, Toka Tampuran Namasia, Totoroi Tondok, Toyo Unne Sunni Pangaleo, Tonaunganni Tondi Saratu, Nasareong ni Tangaran 2000, Bandera Sang Kamu-Kamu, Rata ki Pak Perangiti, Alem pada tudatuki, Anni Perangiti mati, Anni tanding api, Kukua, Lalong Perangiti mati, Gayang tanding api, Laku lolo araraki, Laku tendeng bulawanki, Kugente tarapang di mata pindanki, Laku lambi pada dinda, Laku detek garaganna, Solapak denda, Umbai tonna di kompong, tonna di sampean rara, tonna di papore tampak, Bulawan pangidenanna rara elo rarna, masak ilu-iluanna, Todi kambatuan datte di kombongan pare puluk di pabakkoan bumbungan, Iya nakan de indok nanain tamendadianna, Nakapualan ditambuk kasallelan di bannean, Randuk di sampean dodo nasembe kundai tama, Nakapualan ditambuk kasallelan di bannean. Ton nalambi mi pak tahunan nagan nak kasera bulanna, Di pasumadingan di daw tangga na sondong lan patun na bongi, Di panguriasan milan pase komalilin daw tikutamben na manang nga banua, Anna lao di umay na kede sambalik may,
nadoloan burakena naturuk pangalananna, nadoloan kalimbuang naturuk matauwai, anna membas sarrisali diong papan longi-longi diong dalik bulawanna, tonna bali datu tibongso tonna tandung kaloloa. Di besokan nimi bilak dialan mataran dua, anna digatai lolona dialai ramburarakna, digali mitangan alitak, disasa kemilak tanah padang. Dia petuk bariranda sikandap pito lentongna anna dilama lolona dilamun mentauninna dadi saram bulolona kombong mawa taunin koi ditambai miban nebatan dikuan miranggai nawa lana loloan limbongna lana tendeng saruranna ilam busso bulawanna mekutana kami anak pare-pare nangka mimi pasasaran tuyu anak ranggai nawa kumua dadi monje mua anak muane kombong monje pandin demor ka pasanga indo lana pasanga demor ka pagantianan nambe lana pagantian mebali indo to mendadianna solambe to kumombong na kumua laisangai so bodo di bemi sanga mapen pisan di sana mi sobo do kasarle ni kale-kale lobo mi tikara-kara kasarle na iri angin lobo na simbo darinding napasak ke tuang matua narapak-rapak kita tumampararakna tutum mita maaluk masero pindan tibantuk mita masangka mabase banawa maalawan kasarania kesondao mi pasanga indo kegantio mi pagantianan nambe dio tondon to batangana di bendio misanga mapenduan disanga Petrus Rante Pagaya sanga mapenduan Petrus Rante Pagaya anna palompo kalena memongan katongananna sumalo lantangana pasa ila lembang tau Buddha untironindo baine nasang tolingan umanta perupa dodok lana sang samaran numna paurongi miram panangkapa napa kuliah ini Pak Sulian Nallo membuaram panangkapa mentabi Pak Sulian Nallo situru kamalutian lan tondok toraya kabiasan ton nadadi mo anak Pak Bunga ke sondaoni pasanga indo ke gantiomi Pak gantianan nambe di benno di sanga mapen tallun di sanga ambek narante kutole Pak sanga mapen tallun di sanga ambek narante kasalle dadinna anak nadadian lobo garaganna bati na kondo tarapang pada umpawar orang panangkapa pada upakulea Pak Sulian Nallo pada membuaran panangkapa dio anak nadadian pada mentabi Pak Sulian Nallo lako bati na kondo tarapan langam mi dikatanan ni rekke mi ditageran ni di sana mi toma sompo mak kepak toma takia patomali toma ampo lako-lakoan situru mi kabiasan kamu lutian lanton doktoraya tonna dembo ampo Pak Bungana ke sondaoni pasanga indo ke gantioni Pak gantianan nambe di bennomi sanga mapenna apa di sanga nenek na santi den duka kingkoi kuma nenek na sardi kutole Pak sanga mapenna apa nenek na santi batu nenek na sardi kari lati palempe moallo ti palebang panda rumah topaunganan naranda mima kuyubulu nadete mima rumpe manuk-manuk rampu sakiun nangga ram mengkara palambun mak posanga-sanga ton nalambi matua induk ton nadete banuk karurungan tina mi bamba kolongna ronta mi perenden kandahurena di pamamma mi daut tangana sondok di pamatindo mi daut ikutamben na mananga banua menulu kalambunan nallo mentadu kalanganang kulla di sana patona ria malassu patu digente bangapa tomakula nalambi salau era nadete sangat lente pelalan unggaraga kada misa mintu anak nadadian solate mayampona sile tomarana polo kaindikna mintu tomara putalla angga tomaka punan nau kumua ladi pabendana mo padukuan napi ladi padede kamorotosan kayunanna mekutana mitongkona sama pulo kumua anak tomate pia umbara bayu lami pobayu umbara dodo lami pododo nakuani anak nadadian
lalangang kang kami kalandona sangka larik ke kang kami layuk na dan palelean laung pintio kang kantom bisa ratu lan rante kalua laung pelalundun ni kantang ngaran 2000 lan tandung sea-sea laung po bayu kan di kami bayunna rapasan putole pa lenteran nasara tutarundunan te atu totemo ya mo disanga kumua aluk rapasan putole pa aluk rapasan apa narandang ki mani tanang tomanga nabi ki mani be dang tome kutana kumua batu tang binto toke epe raya langan kalandona sangka batu tang tongkong kayu ke pakar raya rek kelayu kunadan dan palelean tempon di nenek naraka kanan tipa otok naraka deraka badua nenek nanai mangarenden deraka tongkonan todolona nanai menggaronto ya motela kupamas yang sambu ya motela kupamabuso salempang kukua aluk rapasan di rundunan allo totemo di rendel lamai banua nenekna lamai tongkonan todolona ya mo tudiomai tongkonan rante dolok kutole pa rapasan di rendel diomai tongkonan rante dolok laku pasulewa irandan di pudukku laku pabalik pura-pura lengko dililaku kada di sedan sarung di sarah di tiktoke tambane bakar kebendan di tinti susinna kete dekis tende siliona susima Allah totemo lante kullato tomarasan ma pepisanna di gua limbong tedong ma bulualu tasik karambau ma songgo bisara tedong kalando tandukna karambau lungkum palasanna palasama kati tanduk bewara maingaki mareaki matang kinti dengki manina leselen tekena tedong dengki manina bokong karaya karigina karambau talan toke kisar robudan tala koto maraputalan tala sedang king ramun kayangan tala koto sangkaponan nao la digente ki kita to sanggang nalese tedo ko maafin duanna kada di sedan saro kita torotolino mairi mentau mata batik tomali turunan tomalilu taruk tole agati malin ki manisalen koilalan malilu ki manisang mata kalampanan tatorro kata adian marupa doi marupa HP marupa bulawan marupa pak barang-barangan senga kedengki untamui kedengki urompai dua patah ade yato lami bampai na maruru lami kangkanan pangalolangan ma kalelendong tatorro si pasulean nasayu tonolota nabilanina puang matua umpokinallo parurunta lako bangun banuanta natu mangimani tubudanna jolu to banuanta kul maafin talunna kada di sedan saro dengki mani lenduk tamate kalandona sangka tutun tamate layuna dan palelean ambil rampo sangat tinti serre lampung sumalongobongi misai sangat tanda singgallung sumapu dan nari lambe laun nala tagada kami laun pemami tagato doma apumi patu dengko mimanila rampo boko patu lasai meloko koi maafin na pana kada di sedan saro demani pundang manana lantang ana tondok jomai ba pana lembang pambain na tasia taralami patesse inde tiada di rundu 60 demani api mangaulan to soyo lalan na tangana tondok ladio na may ba pana lembang pambain na tasia tangalami padukku tangalami popa laka-laka inde te palelean di tete malawangan maafin limanna kada di sedan saro dengki manilendu tama ada di rundu 60 di tete malawangan mirampo tumekken doke si passa sudi ditampai tokna tumakin labo milarampo palutu tombak misae pausa balatana nama rutadarra mu ada di rundu 60 nama rusukalok sangka di tete malawangan maafin nananna kada di sedan saro nalambi maniat tunna nadete manikulla kasih dolokanna kumua iyan na di pokautu ibadah na di panata tu kami nomban yatama ibadah lamiangga lamisipa ta'mi lamare korembasan ta'mi lamin dede-dede ke ma ibadah ki ma pempitunna kada di sedan saro
kumualan lilik nalino lantartik kurandan nalikudaenan ma parondoki ma paguguki kita torrotolino rumende mende arata dionate sakiunanga dionate rampun ma posanga-sanga corona tungkasanganna na ato to ma parentata lan lilik nalino lan Indonesia lan tondok toraya indete padang ditampo kumua mintuki lamareaki lama tangkingki lataturi tujuana protokol kesehatan susi kada di sedan sarong ten bisara di toke tambane baka kikua kedelau tengkai kaloi kedelau lenda pasalaumai te kada di sedan sarong ma perangi komi ladi pamamma diom kamamaran na totang meka aluk totang meka sangka na disanga totang meka aluk totang meka panikuan sitaruna yan naran na paaluk todolo lalangan kalando na buntu pompona nene di ponene larek ke layu kunatane te diatan na todolo di potodolo lamen kapuangan na pungadolo to makakadolo to sang tanateng kodolo lau nimbai dodo bolong lau purai pote di pamalotong na tang manda balakolongna na tang bintin kulambu bamba penawanna keden tola palutu tombang keden tola posa palatana koi iyan na den rampo laboko lasai meloko indela mikilalai kumua ya kita mimale ke ulun nasalu la di pakaran kentasik komi mimale so engkok bulawan na padang la di pabata sangulele ko mumale la ko kadelle kanallo la lambi ko lilinam parra mumale ko kalambunan nallo la na dete ko piso ko tanggana-gana mutorro lante tangana tondok mu di papupu anak papa tang melantok tang memimi sitaruna nama tua langit matua tanah disangga kumua kada di sedan sarong dako silele nasengki lame kayo tikua tereke unda salu tandung silunda langit tesau engkok bulawan na padang lipu saroena sanda kasalle mirangi raka solanasa silele ko bibe kayo telako kadelle kannallo kalanganan kulla terokko kalambunan nallo katampuranna masiya pisampa silele ko bibe kayo angganta totorro itondo to nesongi pangaleo lili na padang di mengkendek lili na padang di tampo tonro natarana ketongko na sangapulo pisampa mirangi raka solanasan silele ko bibe kayo yo sosimoto tu mangerimba sitaruna kisorong lako ada na patengkai ya tutero lan sangalla mempatula ke bapak laso bram lulako lantang na bapak laso bram sitaruna keluarga bapak lai potta keluarga bapak lai potta makale mempatula ke bapak laso bram lulako patang puluh lima saya lako 50 keluarga rambak kendenan keluarga rambak kendenan Jakarta mempatula ke bapak paren lalu lako alang nomor damro 2 nalantang talu saya lako apa sitaruna keluarga Kapten Julius Kendenan keluarga Kapten Julius Kendenan Jakarta mempatula ko Indo Tobalu lulako 50 nanan na 50 karua keluarga Bapak Lai Kristal Rantiallo keluarga Bapak Lai Kristal Rantiallo diong may makale mempatula ko Bapak Laso Bram lulako 45 saya lako 50 sitaruna Ramba Kendenan Ramba Kendenan Jakarta mempatula ko Bapak Laso Bram lulako 45 saya lako 50 keluarga besar jemaat lari mas tahu
Oh, terlibat tuh. Jarata, kasadaran kalian tadi. Ya. Yang kedua, jadi tolong PPKP tanggung jarata. Sama saya tidak juga juga. Nah, semua jarata. Maka di sini tidak main-main. Komponen dong. Iya. Namin muli, kita kirikan na. Ako, bakit alam ko ba maksitugas? Hindi kiba yung kita bersama. Sige, tayo kung tipon lang, ipudiro jadi. Iya. Tapi jadi ada yang di sini. Tayo manitasan, beneran untuk Kapolres. Mama Indi Dandang Batu, Mama Indra Surabaya, keluarganya Tinggi, Pak Monoro Bajoli, Bagi foto sampah dari bagian Jeruk, keluarga Tallo Pasere, Makassar, Mbak Butu Ampat, Yamato Noloto Rarabu Gunatama Jongan. Di perampok keluarga cuma pepangan, jenazah sama semua lakian. Tadi yang keluarga pertama, nah teman rawanan teman pepangan. Untuk keluarga mbak panganan tak dua. Bisa mualnya bisa baliknya. Oh, mau main oke. Dapat video. Mangil lalapiki nenek manoto piki todolo mangil lalalan di tiang manotolan di lakawan mangil lalamula tahu manoto tumbotolino mangil lalapiki tangdilino manoto piki buen manik mangil lalalan banua puan manotolan lipu salimbano padang di maringgi mangil lalapiki puang tamborolangi manoto piki puang sandabili mangil lalalam banua ditoke manotolan tondok diangin ni tongkonan kandora mangil lalapiki puang rikesu manoto piki puang ribeloara mangil lalalan dikesu manotolan dilindo tahu mangil lalapiki suloara manoto piki lando palasa mangil lalalan di sesean manotolan di lindo tau mangil lalapiki ito titanan tallu manotopiki ito tirindu batu patoko buang matua buang Yesu buang pena masallo tiak langkan piki mai layang kalum pini piki rorak manuk piki sare pitinga yoboko kilangda pikanang kairingke namanda palakolong kibintin kulambo bamba penawangki patoyang pitondon na langit busung langit busung tanah busung sakka sayana angki masak kemairi marudindin mas solanasang liling bontong melarante kalua tamben bala tanah molam tandung sea-sea tota masolo tota matuka tomerante tomennawa toti umba ulun nasalu kalua tandung siulun nalangi toti umba kalambunan nallo katampuran nama siang toti umba engkok bulawan na padang lipusaroena sanda kasalle toti umba kadelekan nallo kalanganan kulla nalili buntu botto ana pararra taneti kasalle
Totiumba tangana tondok tomengkara palamai telili nakale pangleon. Kikua ulang nararama kambal lalu palesuan nantano kala di tanan ni boko. Renden nabuko tanga sipeadera lalu tanda karuanta tangma din la disole sambu. Tapuru rampun tongkon nian loleko na indega yang diaru. Unne sungi kulla sumule na inde tarapang di mata pindan. Tumetindo molembang sura. Mamma molopi bulawan dao sarigan di erong. Dio may anak na tampagayang. Dio may bingso na kondo tarapang. Anggen na pantaranak na tongkonan. Pangloloan na esungan tomak raputalang. Tomak kapunan nao kikua karampuami katongkonami kamamalirami kitimang matalo tang pokamas solanasang kirande palak ma umburang tang tiseno anggamairi rekke kipak tedong saratui sampak bating tamotondo.
di paperengen la keluarga turang pemakan kesuru ya turang asukiran Bapak Tira Sola Bapak Ayopi keluarga rampo makan tabe ya teka busulu ko yang bakal puro mo yang naman kate payo marasangki ungkama semasa itu burana padang untimbu ite lupa na lelua lambe sikiran wai lasso den nasi upa tapo pamuntu tang tipeki tapo bayak tang tilasiki susidu kata makamba manika tang palambirangki mana marapuan manika tang mau purangki kikoa kita bang melampasi inani inanna natabe laki tanda marorong itu tanda butunta iya matu Bapak Dr. Andus MB Batara Bapak Dr. Andus MB Batara tampo rampo metua lalu lako ki pitu saya lako kasera sitaruna Bapak Pastor Paroki Rantetayo Bapak Pastor Paroki Rantetayo diong mai Rantetayo mempatu lako Papa anak Grisel lo lako lantang na Papa anak Grisel sianene Aril parenge guali dio mai guali rampo matangkian suru lo lako kita long pulon dua saya lako tandung pulon 5 keluarkan nenek rembon mebali mempatulo ko mama na leo lulako ki lantang na mama na leo keluarkan nenek aco re tang tampo mempatulo ko mama leo lulako lantang na mama na leo keluarkan nenek mia mebali mempatulo ko mama na leo lulako lantang na mama na leo keluarga Papa Neli pantan makale mempatulah ko mama na leo lulako lantang na mama na leo keluarga ambek bunga lengke ba mempatulah ko mama na leo lulako 66 pitu salako 66 karua keluarga nenek Mia mebali mempatulah ko nenek Chandra lulako 36 salako 40 Papa Ander babangan buntu mempatulah ko Papa Grisel lulako 50 talu salako 55 keluarga almarhum Nek Timang buntu rampo mak tangkian suruh lulako ki talung pulon 2 salako talung pulon 5 keluarga almarhum Nek Emi
buntu. Mempatulah ko nenek Lisel, lulako 70 misa 72. Keluarga almarhum Neemi, keluarga almarhum Neemi buntu. Mempatulah ko nenek Linda, lulako 36 salako 40. Siapa Pak Dila, Bapak Nadila, Lombok Masiku. Mempatulah ko Bapak Grisel, lulako 50 talu salako 55. Keluarga nenek Misi, keluarga nenek Misi Lampung. Mempatulah ko keluarga nenek Ose, lulako 36 salako 40. Keluarga Indok Turu, keluarga Indok Turu batu si nenek Aco Lampung. Mempatulah ko nenek Linda, lulako 36 salako 40. Keluarga almarhum Alexander Nari, keluarga almarhum Alexander Nari batu Papa Pedi Makassar. Rampo mak tangkes suruh, lulako 32 salako 35. Keluarga almarhum Ambek Kening, keluarga almarhum Ambek Kening Tampo. Rampo mak tangkian suruh, lulako 32 salako 35. Keluarga besar SDN 152 Tampo, keluarga besar SDN 152 Tampo Inde Tampo. Mempatulah ko Mama Grisel, lulako 50 talu salako 55. Sitaruna Juarno Pagayam, Juarno Pagayam to Induk. Rampo matangken suruh, lulako 32 salako 35. Hari Yopan Pagayang, Hari Yopan Pagayang to Induk. Rampo matangken suruh, lulako 32 salako 35. Mama Sarina, Mama Sarina Kesu Tampo. Mempatulah ko nenek Jaya, lulako ke lantangna nenek Jaya. Keluarga Pak Gusti, keluarga Pak Gusti to Pasak Tampo. Mempatulah ko Petuaran batu Rampo matangken suruh, lulako Banoto Mate Paulus, Paulus batu Papa Angel Manado. Mempatulah ko Papa Leo, lulako 66 pitu saya lakuan 66 karua. Keluarga ni Andi, keluarga nenek Andi Garasik. Mempatulah ko Mintu anak Tomate, lulako Damromisa. Keluarga almarhum Nenek Marpan, keluarga almarhum Nenek Marpan Lamai Gandang Batu. Mempatulah ko Bapak Deon, lulako 30 karua salako karua pulona. Keluarga Papa Eva, keluarga Papa Eva Getengan. Mempatulah ko Nenek Deon, lulako lantangan Nenek Deon. Mama Marfan, Mama na Marfan Gandang Batu. Mempatulah ko Mama Deon, lulako 70 karua na karua pulona. Sia Mama Indra, Mama na Indra Surabaya. Mempatulah ko Mama na Deon, lulako 70 karua salako karua pulona. Keluarga Nek Pinci, keluarga Nenek Pinci batu Pongololo Jomai Batu Alu. Mempatulah ko Mama na Gerardo, lulako 60 napa salako 60 nanan. Keluarga Oma Tuangin, keluarga Oma Tuangin Makassar. Mempatulah ko Papa Leo, lulako 66 pitu salako 66 karua. Keluarga Nek Peri, keluarga Nenek Peri Balalono. Mempatulah ko Papa Natira, lulako 50 kasera salako 66 misa. Keluarga Papa Parel, keluarga Papa Parel Balalono. Mempatulah ko Papa Natira, lulako 50 kasera salako 66 misa. Papa Clara, Papa Anak Clara Balalono. Mempatulah ko Papa Natira, lulako 50 kasera 66 misa. Martin Saranga, Martin Saranga Balalono. Mempatulah ko Papa Natira, lulako 50 kasera salako 66 misa. Keluarga Nenek Epi, keluarga Nenek Epi Saruran Buntu Tampo. Rampo matangkian suruh, lulako 32 salako 30 apa. Nenek Rio, Nenek Rio Tampo. Rampo matangkian suruh, lulako 32 salako 35. Nenek Tesa, Nenek na Tesa Makassar. Rampo matangkian suruh, lulako 32 salako 35. Si Nenek Erwin, Nenek na Erwin Tok Diata. Mempatulah ko Papa Anak Grisel, lulako 50 talu salako 55. Iwan Solasinuna, Iwan Solasinuna Jomai Manado. Mempatulah ko Papa Anak Leo, lulako 66 pitu salako 66 karua. Si Nenek Karol, Nenek na Karol Sangata. Mempatulah ko Mama Tira, lulako 50 kasera 66 misa. Keluarga Sok Nyamin,
keluarga sok nyamin rembon sadoko mempatulah ko mamakna sardi lulako lantang na mamakna sardi 70 na apa salako 77 keluarga anto bontang mempatulah ko mamakna sardi lulako 70 na apa salako 77 si nenek kita buntu rampo metua lulako 32 salako 35 keluarga almarhum nenek Duma buntu ampang rampo metua lulako 32 salako 35 Clara sola arpen balalono mempatulah ko tira sola indri lulako 50 kasera salako 60 misa sia mama na Cindy lo mai kandang batu mempatulah ko mama na deon lulako 70 karua salako karua pulona dari kikwa tabe bai lasusi motoki lambi dio batang di kaleta kidete dio tondon to batang ta keden di tang matar kitandun tang masese balida lenduk tamata linga duanta radak tama karangan pasiruanta larampo banga miki inde tongkonan kada pandung pa ulelean tapasikitanan ni batu tapakaloloy nambai laki kuamo tabe tabuka yulang musuling kararata tatutun lako inan mangka disabu batu mangka di pokada parampo lako kita kumoya tu kita rampo metua batu rampo matang kesuru ia tu la misi pak kadan papa tira sola papa yopi